What's up mga lods? Good morning. Meron akong ka-meet up dito. Ka-DZIRE, ka-espresso, mga pugi. Ada? Pero Okay. pwede rahang yun 900. Wala na po. My friend, no good ah. No good ah. Pero nalagi nagkuan karon, nag-message nga kung baga ra daw kay ng mga visor and kani pag gusto day muntagan ng lupad. Basta baga. May antip. So dapat bagaon siya kaayo og glue na lang, then di po siguro bugat kaayo eh. May magna-screw ba? Eh, kung mapapilit ka, di ka na matanggal ang tarandaan. Kaso, nahiwi. Subscribe niyo mo. Subscribe channel. I-vlog na niya, nag-video na siya oh. Hi guys. Ayan yung mga katawa mo. Magkatawa mo na vlog-vlog mo. Magdaho mo. Okay ka po ganito eh. Sama na ito, video-video si Kuan. Isa ka admin ba? Taga-Butuan. Testingan na to eh. Sige na to oh. Ganahan puno ko. Ano man mo aktibong buwang? Ganahan na siya, di na gani siya maniod to. Kailangan Kuan. Taga-Butuan ba? Bukan mo lagi. Kanang dato ra sa iro group chat. Bangga yan sakinan. Karon lang. Dugay na. Manong gay lumilom ra. Ano ba? Bangga guba ang computer box. Unsay nakabangga? Overtake tapos nay kasugat ng motor ba nasangit. Kauya ba? Dirsyot. Wow. Puhon ka, kuha ka guan tong DRL para chuy kay ka. Adlok na sa warranty durot agaw. Ha? Parang ikaw ka. Ha? Punta na akong Ay! Hindi, design lang muna. Amo design lang man sa. Char-char lang ba? Dili lang sa mamutol. Design lang. Wala. Design lang sa siya. Oo. Basta magputol ka wire. Mo lang kami nag-design lang sa siya. Wala sa ami kay. Siguro nasa after 5 years pa siya pwede na ano. Hindi ko yung sensor dito ba? Panahan mo. Tay, sensor daw. Ako yung sensor dito. Meron siya sensor. makinsito. Cute uy. Hala, gwapo na siya no. Oh. Tay, balik sa. Balik sa. Punta na? Punta? Ipakita gali ng ano. Wala siya kabalo. Ano sa? Wala gali. Dali ra ba daw mag-install? Musta man tayo mong welding? Yan na gapon na hatod na ako gapon. Para sa dulas sa ilap. Ang dagdag din tamba. Bugas. Kabalo na rin ka na. Maganista ka engineer. Sideline. Init to kayo. Tugto ba launa ba? Nanay ka welding machine?
Aso angkol dapat ko angkol ba? Ah, Angkol kaya hilig mag mga jump ba nya. Yang ayo ho na yun. oh. Kaya napalit na to ng barato siguro ang building machine. Ayaw din yan. Headlight nyo? Ito na lang ang building rod. Ano sa delivery parking area? O, sambayanan lang. Dire, basta auto, dire parking area. Pero kung normal ko, Pero sa una sir, bawal di diri parkingan. Mas bagay po siya block no. Ano tayo mong gusto? Diba? Chrome? yung ako makalabay. Bagay. Saya ha. Silver ka. Kay black naman good na oh. Ano ito yung pinakuha? Gumandungan naman eh. Ano na yung Udumar? Kandirwas ka na? Kandir ano to? Wala palagi. Apa? Ako palagi na po na pag naikwarta na ito. Para malagaan niyo kayo ba? Ay, wala ako niya. Ako gusto ko drive lang. Kanang ginana oh. Ganahan ka ang ginana oh, sir. Grill kana. Sino tawag ka na? Sa ginatay na. Oh. O dahan gyapon na siya sa kwan. Ano yung baka taon? Hindi. Oh. Oh. Oo, wala ko na gusto DRL. Asa yung quarantine? Sa kwan na. It's ba, Mariano It's. Magpalit lang ka ani ko. Wow, napalit ka na. Wala pa man. Wala pa. Taillight. Light. Cute siya oh. Ba? Cute ang black. Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space.
I won't stop till I hear him say